Mga ka-DJ, trabaho na punta sa atong mga tulumanon ani mga ka-DJ. So gabunot na pud kog lubi karon mga ka-DJ. Trabaho na punta sa atong tulumanon ani kay may na lang ni mga ka-DJ. Lihok kita kay may na lang makakaon tag katulo sa usa ka adlaw napay timo. Gahalin ko mga ka-DJ oh. Gahalin ko kay medyo libon ang palibot mga ka-DJ, so daghan kay lamok. Trabaho na punta sa atong tulumanon ani mga ka-DJ kay mao magini itong trabaho dress bukid. Kanila kay wa ta ko mag-eskwela mga ka-DJ kay kit-kit man pala. Namiyabas man mga ka-DJ ko di. Mao na ni atong trabaho mga ka-DJ. Wa tay mahimo kay mao may gihatag sa Ginoo, mao gid atong palad mga ka-DJ. So wa tay mahimo mga ka-DJ kay another life, another day. So sampit kita sa Ginoo mga ka-DJ ani kay siya ra man gyud ang nakabalo sa tanan ng mga ka-DJ sa ato ang kinabuhi ri sa kalibutan mga ka-DJ no. So salamat sa pagtan-aw ni mga ka-DJ. Palayog lang kog palo pod kung nakita nimo ni sa imo ang wall mga ka-DJ no. May na lang pod mga katabang sa ato agamay pod mga ka-DJ ba. So na ako ri sa bukid mga ka-DJ. Tapad sa baliti mga ka-DJ. Na ako ri gabunot dool sa amuang area dito sa unahan. Haling ko mga ka-DJ kay daghan kig lamok. Kay medyo linaw man kung panahon mga ka-DJ ug gwapo ang tempo mao nang daghag lamok kay tingulan naman gud mga ka-DJ. Humanaman ang bagyong Inday. So nanapoy mo abutay nga bagyo mga ka-DJ. So mao nang karon ato sa ning gilihok ning lubi mga ka-DJ para di ta maabtag bagyo. So salamat kay mga ka-DJ. Thank you.